Yes, iton ko ano, amon kasi pag kita ito, naninikit to ya. So, bagaban, siyempre, kung baga, kung nila, natikitan niya, no? Ang gusto niya, bagan, kwan ba, sa aeron nga tanan, nga mo naman ang ginbubuhat atong tumeko, ginsusunod-sunod niya, bibidyoan, ginbubuli, klaron talaga, ginbubuli. Nga, bagaban, nakakatamay, bagaban, hinutuya nga bagahiyan, kwan ba, di na to asya, kung may reklamo, may kwan, may nakita opisina, may nagtatawag na proper forum para ma-resolve ito. Pero adto, nag-iskandalo, nagkuan, klaro man. So, anamon tupitad dyan na, kitaw namon kung masakop ito yan, cyber libel. Kaya kikihan to namon. Kaya, amo kasi gimbubuhat to iba, gindadakop, di rin kadamon kuan, ginaawayan naton kuan, bagan di rin ba napatikit, something like that. Amo kasi yan nananabo talaga. So, bali, magkikya ka mo, sir, nga ito ang babae. Kitaon namon, mapakiana pa kami natin mga kamag-araman. Kay ito, gimpablater na namon, mga to pa kami region, pagpakuan kung mapasok itohan cyber libel, natanan, nga legal, ma-counter kami legal ito, kay naaraan la kami. Bali, kaduhan nga, insidente, sir, no? Una, ang tricycle liwat to, tapos nasundan, sir, tama? Yes, dito. Iton parte naman tricycle na resolve naman to kay patawag naman namon na barangay kung ano talaga. So aminado man niya tapos nangaruyahin masaylo nagkaayos. So importante lang nga mag-post ka liwat nga nagsasayop ka la diri kay tatigdaan ka la something like that ba. Okay. Pero iniya na kay bagan kuan mas grabe ni na. Kay grabe damon gininakan bagan pagkakuha nakakatamay. Di yan nagurahunang nga kanang kuan ito, trabaho iton kuan, mga pinbubuhatan naton mga tumiko. Sir, ano't baga proper hinig? Papahibaro hiyaan na nga, bawal ito nida, or titikitan dayon, ano't baga proper hinig, sir? Actually, ito na nga area, hadto pa itong ginsigi ng sisinaway, baga mag-amaram ka man itong mga tao nga bagan nagkumbuot. Nga big time baga kuan baga diri gusto kuanon kay actually ito dida ginbutangan na namon noon una ito didahin barricade yan na bangin nga ni kami ito butangan namon otro kay parking along national highway is prohibited talaga ya ada ito LTO laws nga naton traffic code para diri to hira makakuan kay bagan binsasaway lang ani ito ragin kasi kung di na kasi, kung sige ka lang saway-saway, di naman ito baga nanonood, tatanggula. So, maninikit kita. May na ito nga nananabo dida, amo to sa ito namon nga problema nga maresolbar. So, bangin sunod nga panahon, bangin butangan namon dida gud mga barrier dida para klaro nga di ka gud pwede pumarada dida. Okay. Dinin ni sir karsada. Anong kailaban anong nga karsada ni? Ito may Angelicum ito. Angelicum nga area. Okay. Oo. Diba may eskwelahan dida? Yes. Amo na to dida. Common ito nakikita naton dida pagkaagangan kulop. Okay. So, ada pa na U-turn, ada pa na kuan. So, bawal kasi dida. Kaya rotonda kasi to dida. Okay. So, well, to may conforcer, sir, ano man, baga nakuha na yun yung sa to may conforcer? Yes, yung patawag to namon, ang kuan ito niya, kay bisan ka diri baga sigon nga kuan kay kita na lang video kunon to nananabo. Baga duro na ito pakatamay. Okay. So, anamon plano ng opisina, ipaagi namon legal nga paagi para diri kami maaraan. Baga nakukunan ba? Sumananakop ka, awayong ka, baga kung ano lang kuan ba nga diri ka di ka makatikit, di ka makasaway hayra. Baga pataas sa boses kumbaga, sir? Yes, klaro man ito. Baga daw kung binastos naman ito ngayong buhat. To kung baga diri la ako nagsasayop. Kaya klaro man, damo man namamati, damo nakita. Okay. So, ito nga mga oras, sir, manabot baga pagdako, pa rin, magaras, hour ini, sir? Sugad? Mga suwan ito, nga oras. Kaya amo naman ton panguli, ang mga kabataan, tidak. Kaya actually, problema ka doon tayo ito, eskwelahan ito, kaya dapat ito, kung nagkukuha eskwelahan, may kalugarin nga paradahan. Amo ton kuan ito, didaan, usang requirement unta. Ada naman ito, so anaton, para mahapsay lang traffic, saway-sawayon naton. Pero di ba, di man napasaway, amo pan maisog, amo pan nasisina kung isasaway.
Ito rin kung magawas ito ng eskwelahan, at baga pwede pag-U-turn hito, dito hardware, sir, madiretso na yung hardware? Or bawal din na mag-U-turn, antimanot, tumangat eskwelahan, sir? Actually, diri pwede dida kung example magawas ka dida nga eskwela na no. Oh, Kinanglan mapatuo ka, di ka pa mapawala. okay. Kay siyahan kasi ni mo susudlan is going right. Oo. Tikan to ba nga direction ba kay Oo. keep right man ang sarakyan. Oh, yes. Mapatuo ka diri kay kuan nakakaulang kalugod, nakakakuskon traffic kay labi na kun itong pagkagawas nila kay natutuman nga rush hour ano man mananabo naton traffic kuan ito da. Angelico. Ano ito na kasara, sir? Kanapitong ito, sir? Apitong, ano? Ano ito na kasara? Kuan dida. Apito, harani na pitong. Apitong area ito, dida? Apitong kan kaibaan na ito siguro dida. Apitong kaibaan nga area. Basta Angelicum, iton triangle dida nga ni nga dako. Harani may iton kuan dida kan Nicolas Tires kuan dida. Siya. Okay. Sige. Anyway, at least baga kuan ni may blatter barangay mga na pulis pero nagkaratubang na barangay sir waray pa. Waray pa dependehan sagdo na naton kuan kapulisan nga kuan kun ipapaagi barangay or kuan waray ko pa kasi kuan liwat iton cyber law. Cyber libel kung ano ang proseso ito. Ayun. Okay. So, pulis may blatter naman gyapon sir? Yes, nagpa-blatter kami. Ayun. Actually, ito nga, kuan complainant, nagkuan pagod diya, nagsurat pa ya City Hall, sa Amon. So, Amon, na-identify namon to ya. Tapos, namon ginkuan liwat ito niya plaka, kuan LTO. Bakit mga moroso man nga nito, waray pa baga magkukuan. Waray pa klaro ang registro ba? So, again, usay ito lawat pa panginanuon pa, kaklaruhon maupay. Taga-taklo ba naliga pini, sir? Dila ko baga kuan sayod ko takloban pero baga agid-agid kay sugad nga ning mga kuan mag-isog ang taga-takloban ito. Basta mag-isog taga-takloban. Siya. Siguro ba may na kami sa ganito natin mga nagamit ka karsadahan. Of course, nga dito natin mga traffic enforcer, magintano permi na lang nga nada itol. Go ahead, sir. Yes, on behalf of Tobacco, kung man kamo may mga motorista nga baga natitikitan, diskontento to hira kung may gusto nira pakiana, ada man naton opisina para marsolbar ito. Dili kay ada ka kalsadahan, bagan waray, di naman ito kuan ituhin mga sigunta nga may kuan nga batasan ba. Nahimo lugod nga samok, nahimo nga skandalo, nahimo nga kuan ba. Ngan ayon na pag binusayan tumiko, klaro man ito, maraot man ito. Di ba? Tama. Bagan papakaluhan, binubusan, baga kung ano nula, pinipirit, baga kuan, kahino hira nga magpipirit nga kuan, kung may reklamo hira, tutura na hinsya nga nakakakuan ito naton mga personnel. Di ba? Tama. Kaya bisan hain nga kuan, proper, dasring nga ni proper forum. Proper forum ba itong kalsada? Asya. Baga naman namimiling itong away, samok. So, amo to na nabo. Anyway, sa retired police Major Restorglio, sir, damong salamat oras sa Bombo Radio. Mapay nga kulap, sir, thank you. Salamat ang oras. Yes, salamat. Basta kami, masunod lang kami kung ano legal nga paagi. Pag-resolve ito nga issue. Ayun. Okay, thank you.